Vilma apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, ma-stress launay iti day a Miguel, friend. Apay ni Miguel, friend? Dua nga aldawon asaan ang nagparparik na kanyak. Diyak amo no si bibiyag pa'y nga tada a tao. Agasam man ti doang aldaw, friend. No mapanak ijay balay da, awan mat ijay. No sa di no matatipapapanan na, no kasta nga awan trabaho na. No ibagak ang nakitak ni Miguel ijay sentro, patyanak na ta. Ay nawaw, anya ti aramiden ni Miguel ijay sentro. Ay na, friend, nakitak idi may sang aldaw. Adda babae aka-holding hands na. Anya? Saan laang aday ta, friend? Nakitak pa'y asimrek da iti may sa hotel. Anya? Sigurado a babae na dayjay. Saan ko mga ibaga tinakitak? Nga makonsensya ak ngamin tunggal ibagam a ma-stress ka. Anya der aramidem dito'y balay, Vilma? Ada na patag apagsaritaan ta, Miguel. Ay nawaw. Anya ti bagam aya. Disturbong kiti ti panaginanak. Apay, pinuyat na ka ti babaim aya. Na! Babae mat nga ibagbagam. Di ka naglibak, taamok nga dati kasinσinarak mo ijay sentro. Awan ti babae kanya. Di ka naging diday. Babaero ka talaga. Lukas tamat lang. Agwil na swas talangan. Anya? Makapaasar ka, Mike. Agat atap kang awan mo ti ebidensyam. Diwan laang. An-anwak ti lalaki a babaero. Apay nga ipilit mo aya. Saan ang ababaero kung nakulangarudan? Ay nawaw. Kaya't mga agsasango tayo tapno maamuan no asino ti ulbod. Itaan niya aga po pa'y laang. Kat makiwin na swasak langarudan kan ka. Makiwin na swas ka magayam kan Vilma pare migay. Wen tama ka uma ti ugal yun na pare Carlito. Apay, at na inaramid na adi mo nagustuhan. Pagat atapan nakangarod nga agda babae. Kit no at dinamag nga men di lugar tayo ti may papangga na kayo kinigirlay. Anya, at na nakakita ka da kayo ijisintraw. Ay nawa, asino pare? Tsaka mo, di damot ibaga no asino. Basta at ka no. Anya kumayta, naragragsak ti biyag ko ita. Nga awan kaming kini Vilma pare. Ay unay kan pare. Naimbaga bigat mo, Vilma. Awan ti naimbag iti bigat ko, friend. Ha? Ay na, agburak ti darak iti dayjay a Miguel. Ay nawaw, nagsarita kayo ka din? Wan, ngam saan ang nagpudno kanyak? Napuskol mo't nga ruti pa nagrup-rupa na ano kasta. Talaga anak puskol, friend. Aglibak pa'y laang ngamin. Kunamlan asino agwapo. Nasakit siguro tinakam na. Tanaamam ti kalukwan na. Mabutang mutla ang dayjay, iso nga ison tinakiwin na swas. No kasta, break kayo gaya man. Wan? Sayang mo't friend. Sayang ti manu atawan. Uray masayang ti mano atawon ang nagkaduan mi. Tinapatag ket sa anak a ma-stress. Sa bagay, nataltal na nga agpayso ti biyag no awan sakit ti ulo. O, ato yan tigat-gatangam a soft drinks. Agyaman naglaunay. Ay, hiwin gayam. Asino jay babae anang isukatam ka ni Vilma agayim ko. Di mo man dakdakamatin tinaganda dya babae. Ay, nawaw. Apay mo. Kakurak launay ti gayem mo. Agsakit ka ayan no mangag mo tinagan na. Nakamove on ako na niya. Awan bibiyang ko ken Vilma. Nagpartak man. Kaano laang idinagwin na swas kayo? Ita, nakamove on kan? Una, nalakalang nag-move on no kas jay ti ex mo. Oo, amangan mo't no ibagbagam laang day na. Udno ti bagbaga kanya. Nakamove on ako na iti dayja a Vilma.
Nagwinnaswas kayo gayam kan ni Mikael. Wan nanang, apay ka day. Iti anya aga po anak ka. Babae ti makagapo nanang. Anya, Amuyo mat day ja Miguel. Feeling pogi mat amaysa. si kakit di matanak ko. Pudno mat nanang. Di na amo ti makontento day jay. Kasla nasingput mo tinubyom. Aywan, nasingpet at talaga day jay nanang. Sobra ti kinasingpet na. Iso aday jay. Nasingpet iti amin a babae a maamamuna. Anya, Day tatipod no nanang. Makapaawan ganas day jay a lalaki. nay, mayat ti kawus mo ah. Sa dino ti papa naman ako. Agpasentro ak nanang. Anya nga iti aramidom ichay. Iprasis ko dagiti papeles ko. Agabrodak. Ay nawaw, agabrod ka. Wan nanang. Kaya't kumuti makaurno. Apay ngay adi mo imbagbaga kanya. Wan ata ang mga no istoryaan nyo manan kadagiti kumariyo. Amo ka din ni Miguel ti planom. Saan ang masapol ang maamuan na nanang? Saan mat a part of the family day jay? Tapno maamuan na amin ang mapaspasamak iti biyag ko. Talaga gayam asaan kayo na nagsinublian. Ay nanang, uray awan ti makias-asawa, no ni Miguel matlaang ti maasawa. Di agbaak ka na nakaw. May mayatan ti agbaak ng ti makiasawa iti babaero anya. Agaprod ka no, mat ni Vilma. Sino ba tinakadamagam, Carlito? Isumat lang, tinang ibaga kanya. Sayang mat nga rod, ano kasta? Ha? Ano ti sayang paray? Sayang ah, kasaanan asyak ti agno mariti kwarta kan pauwit na. Na, day tabay lang, dati ti panunot na oh. Kung saan lang kumanak iwin naswas kan ko anak. Di mayat gayang ti piyak ko paray. Ulak man mo nakamove on kan ako na. Ha? Wan man, nakamove on akon. Kung kunak lang day jay. Pat-pat siya mati bagbaga Carlito. Hello, Vilma. Italaang manan anangag ko ti boses mo, Sally. Kasano kat italaang ngay mawag ka, friend? Busy akmat nga min dito ayan ko ita. Danda ni malpasan ti kontrata man niya. What? Agawid akong dita lugar tayo. Di adda na amom a foreigner dita. Saan ang foreigner, friend? Pataman laang nga OFW. Ngam at least, agbuk anapot no kanya. Umapal manin ni Miguel ano kasta. Aging ga ita kat agsisinublat matlaang ti babae ngayaw awid na di tabalayda. Ay, kat feeling pogi manan ah. Ah? Una yun day nga ex mo, friend. Di na amo ti makontento iti maisa. Ay na, nagdakil ti nagbaliwam Vilma anak ka. Wen ata sa anak mat amain initan ijay abroad nanang. Nasingput siguro ti amom ijay anya. Ay wen nanang. Kahit erinyo manen ati kontratam. Saanen nanang? Pagsaritaan min kini Rogelio ti kasarmi. Rogelio, Tinobyok nanang. no kasta. At dagayam nobyom. Saan ka nga roden ang agbaakan ako? Wen nanang. Iyam amok to kada kayo tagpasyar dito'y lugar tayo inton sumaruno abulan. Saan pa'y ngamin alalpas ti kontrata na? Ay na, magagara naklauna yan ako. Kunaklakit din no agbaak ka. At damo gaya manubyom. Vilma, si kakadiday tak. Siyak nga rod, Carlito. Ay nawaw, takkel tinagbaliwam. At adapin mintas ka. Kasta aya. Unmay, Agyaman naklaunay ano kasta? nung makita na ka ni Miguel, sigurado ama inlaban ng dajaking ka. Pagan anok kumangay ni Miguel. Ex ko lang dayjaan niya. Wan, ngam saan tayong amo titaray tigasa. Ay na, Carlito. Saan ako na makisinog? Ay nawaw, anya ti bagam aya. Disturbong kiti ti panaginanak. Apay, pinuyat na ka ti babaim aya. Na,
Babae mat nga ibagbagam. Di ka naglibak, taamok nga dati kasininarak mo di sentro. Awan ti babae ka niya. Di ka naging dide. Babaero ka talaga. Lukas tamat lang. Agwin na swas talangan. Anya? Makapaasar ka may. Agad atap ka nga awan mo ti ebidensyam. Diwan laang. An-anwak ti lalaki a babaero. Apay nga ipilit mo aya. Sa anak a babaero kung naklangarutan. Ay nawaw. Kaya't mo nga agsasango tayo tapno maamuan no asino ti ulbod. Itaan niya aga po pa'y laang. Kat makiwin na swasak langarutan kan ka. Makiwin na swas ka ba't gayam kan Vilma pare migay. Wen na makaumat yung ugal yun na pare Carlito. Apay, at na inaramid na adi mo nagustuhan. Pagat atapan nakngarod nga agda babae. Kit no agdinamag nga men di ti lugar tayo ti may pabangkada kayo kinigirlay. Anya, at na makakita ka na kayo isintraw. Ay nawa, asino pare? Tsaka mo, di damot iba ka no asino. Basta adda ka no. Anya ko may ita. Naragragsak ti biyag ko ita. Nga awan kaming kini Vilma pare. Ay unay kan pare. Naimbaga bigat mo, Vilma. Awan ti naimbag iti bigat ko, friend. Ha? Ay na, agburak ti darak iti dayji a Miguel. Ay nawaw, nagsarita kayo ka din? Wan, ngam saan ang nagpudno kanya? Napuskol mo't nga rin ti pa nagrup-rupa na ano kasta. Talaga anak po school, friend. Aglipak pa'y laang ngamin. Punamlan asino agwapo. Nasakit siguro tinakam na, tanaamwam ti kalukwan na. Mabutang mutla ang dayjay, iso nga ison tinakiwin naswas. No kasta, break kayo gaya man. Wan, Sayang mo't friend. Sayang ti manu atawan. Uray masayang ti mano atawon ang nagkaduan me. Tinapatag ket sa anak a ma-stress. Sa bagay, nataltal na nga agpayso ti biyag no awan sakit ti ulo. O, ato yan tigat-gatangam a soft drinks. Arya managlaunay. Ay, hiwin gayam. Asino jay babae anang isukatam ka ni Vilma agayam ko. Di mo man dakdakamatin tinaganda dya babae. Ay, nawaw. Apay mo. Kagurak launay tigayim mo. Agsakit ka ayan no mangag mo tinagan na. Nakamove on ako na niya. Awan bibiyang ko kin Vilma. Nagpartak man. Kaano laang idinagwin na swas kayo? Ita, nakamove on kan? Wala. Nalakalag, nag-move on no kas dyan ti ex mo. Oo, amangan mo't no ibagbagam lang dayta. Pudno ti bagbaga kanya. Nakamove on ako ni iti dayja Vilma. Nagwin naswas kayo gayam kan ni Miguel. Wan nanang, apay ka day. Iti anya aga po anak ka. Babae ti makagapo nanang. Anya, Amuyo mat dayja a Miguel. Feeling pogi mat amay sa. si kakit di mo tanak ko. Pudno mat nanang. Di na amo ti makontento dayjay. Kasla nasingput mo tinubyom. Aywan, nasingpot at talaga dayjay nanang. Sobra ti kinasingpot na. Iso a dayjay. Nasingpot iti amin a babae a maam-am muna. Anya, Dayta ti pudno nanang. Makapaawan ganas dayjay a lalaki. nay, mayat ti kawus mo Sa dino ti papa naman akaw. Agpasentro ak nanang. Anya nga iti aramidom itay. Iprases ko dagiti papeles ko. Agabrodak. Ay nawaw, agabrod ka. Wan nanang. Kaya't kumati makaurnong. Apay ngay adi mo imbagbaga kanya. Wen ata ang mga no istoryaan nyo manan kadagiti kumariyo. Amo ka din ni Miguel ti planaom. Saan ang masapol ang maamuan na nanang? Saan mo't a part of the family dayjay? Tapno maamuan na amin ang mapaspasamak iti biyag ko. Talaga gayam asaan kayon ang nagsinublian. Ay na nanang. Uray awan ti makias-asawa. No ni Miguel matlaang ti maasawa. Di agbaak ka na nakaw. May mayatan ti agbaak ngam ti makiasawa iti babaero anya. Agabrod ka no man ni Vilma. Asino ba tinakadamagam Carlito? Isumot lang tinang ibaga kanya. Sayang mo't nga rod ano kasta. Ha? Ano ti sayang paray? Sayang tasaanan asyak ti agnomar iti kwarta ken pauit na. Na, day tapay lang kat iti panunot mao.
Kung sa anak ko nakiwin naswas kan ko anak, di mayat gayang tibiyag ko pare. Ulak man no nakamove on ka na ko nam. Ah, one man, nakamove on ako. Kung kunak lang day jay. Pat siya matibag baga Carlito. Hello, Vilma. Italaang manan anang ko ti boses mo, Sally. Kasano kat italaang ngay mawag ka, friend? Busy akmat ngamin dito ayan ko ita. Danda ni malpasan ti kontrata man niya. Wan, agawid akong dita lugar tayo. Di adda na amom a foreigner dita. Saan a foreigner, friend? Padamat laang nga OFW. Ngam at least, amok anapod no kanya. Umapal manin ni Miguel ano kasta. Aging ga ita kat agsisinublat matlaang ti babae ngayaw awid na dita balayda. I got feeling pogi manan ah. Ah? Una yun day nga ex mo, friend. Di na amo ti makontento iti maisa. Ay na, nagdakil tinagbaliwam Vilma anak ko. Wen ata sa anak mat amain initan ijay abroad nanang. Nasingpot siguro ti amom ijay anya. Ay wen nanang. Kahit erinyo manen ati kontratam. Saanen nanang? Pagsaritaan min kini Rogelio ti kasarmi. Rogelio, Tinobyok nanang. nukasta. At dagayam nobyom. Saan ka nga roden ang agbaakan ako? Wen nanang. Iyam amok to kada kayo tagpasyar dito lugar tayo inton sumaruno abulan. Saan pa'y ngamin alalpas ti kontrata na? Ay na, magagara naklauna yan ako. Kunaklakit din no agbaak ka. At damo gaya manubyom. Vilma, si kakadidayta. Siyak nga rod, Carlito. Ay nawaw, takkel tinagbaliwam. At adapi mintas ka. Kasta aya. Unmay, Agyaman naklaunay ano kasta? no makita na ka ni Miguel, sigurado ang mainlaban ng dajaking ka. Pagan anok kumangay ni Miguel. Ex ko lang daydian niya. Wan, ngam saan tayong amo titaray tigasa. Ay na, Carlito. Saan ako na makisinublian pa'y iti ex ko? At dan nobyok. Saan ko nga isukat ni Rogelio iti kasken ni Miguel asaan ang mapagpiaran? Nakapaypayag gamot, Carlito. Nasabat ko ngamin ni Vilma, di tadala ni Tay. Nagawid ni Vilma. Unpanay, pimintas siya. Aya, iso na lang, tadda ka numot ton boyfriend na. Kanya ko may kanya, not the boyfriend na. Apay nga tadi ka makaisam dita. Nakamubuon ako na niya. Sigurado ka karay? Ang mga kung kunang laan dayta. 100% sure anya. Pagan ano kung matngay daya, Vilma. Nakita mo ti boyfriend na. Saan ba kay? Sigurado agwapo na may ti boyfriend na. Kasama na yung pagamay ka, di mo may nakita ti boyfriend na. Sigurado tayo ta. Nalakalaang mo't amaagaw ni Vilma kinkuanan no kaya't tugay. Naa, ni Miguel tinag-message. Basa man ti chat na. Hi Vilma, kumusta kan? Ay nawaw, agraraman mo't dahi ti alalaki. Ay, asino nga'y nagraraman anak ko? Ni Miguel ananang, Ay nawaw, anya ti inaramid na aya. nag-chat kit di kanyak. Anya, Basaan nyo nanang. Awan babain na nga ag-chat pa'y laeng. Nagsukatak lang nga ruden iti account. aywan. Apay nga agchat kan ka kat addamot ten nobyom. Ipagarup na siguro ang makisinublianak ng kwa nanang. Agraraman at talaga. Nakita mo ti boyfriend ni Vilma, Sally. Una, Kahit anya ti may bagami ti itsura ti boyfriend na ita. at damat itsura na. Ah, ngam asino ti mas gwapo kada kami adwa. Ni Manong Rogelio ah. Anyat ko na. Gwapo ni Manong.
Mabutang matlaang dayjay, iso nga ison tinakiwin naswas. No kasta, break kayo gaya man. Wan, Sayang mat friend. Sayang ti mano atawon. oray masayang ti mano atawon ang nagkaduan mi. Tinapatag ket sa anak ama stress. Sa bagay, nataltal na nga agpayso ti biyag no awan sakit ti ulo. O, ato yan tigat-gatangam a soft drinks. Kaya managlaunay. Ay, hiwing gayam. Asino jay babae anang isukatam ka ni Vilma agayim ko. Di mo man taktakamatin tinagan da dya babae. Ay, nawaw. Apay mo. Kurak launay tigayin mo. Agsakit ka ayan no mangag mo tinagan na. Nakamove on ako na niya. Awan bibiyang ko kan Vilma. Nagpartak man. Kaano laang idinagwin na swas kayo? Ita, naka-move on kan? Una, nalakalaan nag-move on no kas jay ti ex mo. Oo, amangan mo't no ibagbagam lang day na. Pudno ti bagbaga kanya. Nakamove on ako ni ti dayja Vilma. Nagwinnaswas kayo gayam ken ni Miguel. Wan nanang, apay ka day. Iti anya aga po anak ka. Babae ti makagapo nanang. Anya, Amuyong mat dayja Miguel. Feeling pogi mat amaysa. si kakit di mo anak ko. Pudno mat nanang. Di na amo ti makontento dayjay. Kasla nasingput mo tinubyom. Ay wan, nasingpet at talaga dayjay nanang. Sobra ti kinasingpet na. Iso adayjay, nasingpet iti amin a babae a maam-am muna. Anya, Dayta ti pudno nanang, makapaawan ganas dayjay a lalaki. nay, mayat ti kawus mo ah. Sa dino ti papa naman akaw. Agpasentro ak nanang, Anya nga iti aramidom ijay. iprases ko dagiti papeles ko, agabrudak. Ay nawaw, agabrod ka. Wan nanang, kayat kumot ti makaurnong. Apay ngay adi mo imbagbaga kanya. Wan ata ang mga no istoryaan nyo manan kadagiti kumariyo. Ammo ka din ni Miguel ti planaom. Saan ang masapol ang maamuan na nanang? Saan mo't a part of the family dayjay, tapno maamuan na amin ang mapaspasamak iti biyag ko? Talaga gayam asaan kayon ang nagsinublian. Hay na nanang, uray awan ti makias-asawa, no ni Miguel matlaang ti maasawa. Di agbaak ka na nakaw. May mayaton ti agbaak ngam ti makiasawa iti babaero anya. Agabrod ka no man ni Vilma. Asino mo tinakadamagam Carlito? Isumot lang tinang ibaga kanya. Sayang mo't ngarot ano kasta. Ha? Ano ti sayang pare? Sayang ah. Kasaanan asyak ti agnomar iti kwarta kan pauit na. Na, day tapay lang dati ti panunot now. No sa anak ko managiwin naswas kan ko anak. Di mayat gayang ti biyak ko pare. Kulak man no nakamove on kan ako nam. Ha? Wan man, nakamove on akon. Kung kunak lang day jay. Pat siyem at ibagbaga Carlito. Hello, Vilma. Italaang manan anang ko ti boses mo, Sally. Kasano kat italaang ngay mawag ka, friend? Busy akmat ngamin dito ayan ko ita. Danda ni malpasan ti kontrata man niya. Wan, agawid akong dita lugar tayo. Di adda na am-amom a foreigner dita. Saan a foreigner, friend? Padamatlaang nga OFW. Ngam at least, amok anapudno kanya. Umapal manen ni Miguel ano kasta. Aging ga ita kat agsisinublat matlaang ti babae ngayaw awid na di tabalayda. Ay kat feeling pogi manan ah. Ah? Una yun day nga ex mo, friend. Di na amo ti makontento iti maisa. Ay na, nagdakkel ti nagbaliw ang Vilma anak kaw. Wan ata sa anak mat ang maininitan ijay abroad nanang. Nasingpot siguro ti amom ijay anya. Ay wan nanang. Kahit erinyo manen ati kontratam. Saanan nanang?
Pagsaritaan min kini Rogelio ti kasarmi. Rogelio, Tinobyok nanang. no kasta, at dagayam nobyom. Saan ka nga roden ang agbaakan ako? Uwan nanang, iyam amok to kada kayo tagpasyar dito'y lugar tayo inton sumaruno abulan. Saan pa'y ngamin alalpas ti kontrata na? Ay na, magagara naklauna yan ako. Kunak lakit din no agbaak ka. At damo gaya mo nobyom. Vilma, si kakadidayta? Siyak nga rod, Carlito. Ay nawaw, takkel tinagbaliwam. At adapin mintas ka. Kasta aya? Unmay, Agyaman naklaunay ano kasta? no makita na ka ni Miguel, sigurado ang mainlaban ng dajaking ka. Pagan anok kumangay ni Miguel, ex ko lang dayjaan niya. Wan, ngam saan tayong amo titaray tigasa? Ay na, Carlito, saan ako na makisinublian pa'y iti ex ko? At dan nobyok, saan ko nga isukat ni Rogelio iti kasken ni Miguel asaan ang mapagpiaran? Nakapaypayag gamot, Carlito. Nasabat ko ngamin ni Vilma, di tadala ni Tay. Nagawid din ni Vilma. Kung panay, pinmintas siya. Aya, iso na lang, tadda ka numot ton boyfriend na. Kanya ko may kanya, not the boyfriend na. Apay nga tadi ka makaisong dita. Makamupuna ko na niya. Sigurado ka ka, Tay? Ang mga marukong ko namlaan na ita. 100% sure niya. Pagan ano kumot nga ita Vilma. Nakita mo ti boyfriend na. Saan ba kay? Sigurado agwapo ak ng ti boyfriend na. Kasama na ipagamay ka di mo ba yung nakita ti boyfriend na? Sigurado tayo ta. Nalakalaan mo't amaagaw ni Vilma kinukuhanan no kayat tugay. Naa, ni Miguel tinag-message. Basa man ti chat na. Hi Vilma, kumusta kan? Ay nawaw, agraraman mo't dahi ti alalaki. Ay, asino nga'y tagraraman anak ko. Ni Miguel ananang, Ay nawaw, anya ti inaramid na aya. nagchat kit di kanyak. Anya, Basaan nyo nanang. Awan babain na nga agchat pay laeng. Nagsukatak lang nga rudan iti account. aywan. Apay nga agchat kan ka kat addamot ten nobyom. Ipagarop na siguro ang makisinublianak ng kwa nanang. Agraraman at talaga. Nakita mo ti boyfriend ni Vilma, sali. Una, Kahit, anya ti may bagamit ti itsura ti boyfriend na ita. at damat itsura na. Ah, ngam asino ti mas gwapo kada kami adwa. Ni Manong Rogelio Anyat ko na. Gwapo ni Manong Rogelio. Nasingpot pa'y at dalugan na. Kan, at dapay kwarta na. Oho, sa balin sa amo tinakita. Isuday kay anya. Nakitak iti personal. Tainyam amo tigayim ko kanya. Mabiit lang. Apay akas tamot tan ti salsalod sudam. Kunak man no nakamove on kan itigayim ko. Ah, ay, kwa. Nakamubuo na kon. Agsalsalod-sodak lang. Anya ti imbagana kan ka? Nagugwapo ka no ngam tinobyom ita. Ay una yun. Apay asaan nga agtal na dahi ta alalaki. Ay, jakman amo iti ex mo, friend. Nakatagtagari si ka. Kunak man no nakamove onan dahi ta atao. Isumatisang kaibagana. Ngam iti kasjengar aramiden na. Kat madlaw asaan pa'y anak ka move on kan ka. Nagchat kit di pay kanyak ngam di nanamnamaan nga agsinublian kami pay. Saan apulos, friend? Ay na, agkasar kayo kit din iti nobyom ita, friend. Wen friend, iso ti plano mi. Una, tapno agtal namot tunday dyan nga ex mo. Apay, akasta ka mo tan, Vilma. Anyat ko nam? Apay mo tadi mo replyan dagiti chat ko kayo ka. In black na ko pa yun. Kunak man no nakamove on kan. Apay aguluan nakpay laang. Aging gayta, kat si kalata ti ipit-pitik ti pusok, Vilma. Agtal na ka man si ka, Miguel. Amok nga ito nakpailangan. Mariknak mo dayta. Agraraman ka kiti Kalpasan dagiti inaramid mo. Namnamaampay laang nga ay ayatan ka aging gaita. Saanan Ada nga rudan nobyo? Saan kayo pa'y mo ta nagkalay sa akin? Ay nawaw.
Anya ti kayat mo? Nay, mayat ti kawus mo Sa dino ti papa naman akaw. Agpasentro ak nanang. Anya nga iti aramidom ichay. Iprases ko dagiti papeles ko. Agabrodak. Ay nawaw, agabrod ka. Wan nanang. Kayat kumot ti makaurnong. Apay ngay adi mo imbagbaga kanya. Wan ata ang mga no istoryaan nyo manan kadagiti kumariyo. Ammo ka din ni Miguel ti planaw. Saan ang masapol ang maamuan na nanang? Saan mo't a part of the family dayjay? Tapno maamuan na amin ang mapaspasamak itibiyag ko. Talaga gayam asaan kayon ang nagsinublian. Ay na nanang. Uray awan ti makias-asawa. No ni Miguel matlaang ti maasawa. Di agbaak ka na nakaw. May mayatan ti agbaak ng ti makiasawa iti babaero anya. Agabrod ka no, man ni Vilma. Sino mo tinakadamagam, Carlito? Sumot lang, tinangibaga kanya. Sayang mo't nga rod, ano kasta? Ha? Ano ti sayang paray? Sayang kasaanan asyak ti agnumar iti kwarta kan pauit na. Na, day tapay lang, kat iti panunot now. No sa anak kumanak iwin naswas kan ko anak. Di mayat gayang ti biyak ko paray. Kulak man no nakamove on kan ako nam. Ha? One man, nakamove on akon. Kung kunak lang day jay. Patpat siya mati magbaga Carlito. Hello, Vilma. Italaang manan anang agkuti boses mo, Sally. Kasano kat italaang mawag ka, friend? Busy akmat ngamin dito ayan ko ita. Danda ni malpasan ti kontrata man niya. What? Agawid akong dita lugar tayo. Di adda na amom a foreigner dita. Saan a foreigner, friend? Padamadlaang nga OFW. Ngam at least, amok anapod no kanya. Umapal manin ni Miguel ano kasta. Aging ga ita kat agsisinublat matlaang ti babae ngayaw awid na dita balayda. I got feeling pogi manan Ah? Una yun day nga ex mo, friend. Di na amo ti makontento iti maisa. Ay na, nagdakil ti nagbaliw ang Vilma nakaw. Wen ata sa anak mat ang maininitan ijay abroad, nanang. Nasingpot siguro ti amom ijay anya. Ay wen nanang. Kahit erinyo manen ati kontratam. Saanen, nanang? Pagsaritaan min kini Rogelio ti kasarmi. Rogelio, Tinobyok, nanang. no kasta. At dagayam no biyom. Saan ka nga roden ang agbaakan ako? Wen nanang. Iyam amok to kada kayo tagpasyar dito lugar tayo inton sumaruno abulan. Saan pa'y ngamin alalpas ti kontrata na? Ay na, magagara naklauna yan ako. Kunak lakit din no agbaak ka. At damo gaya manubiyom. Vilma, si kakadidayta? Siyak nga rod, Carlito. Ay nawaw, takkel tinagbaliwam. At adapi mintas ka. Kasta aya. Unmang, Agyaman naklaunay ano kasta? nung makita na ka ni Miguel, sigurado ang mainlaban ng dayaking kang. Pagan anok kumangay ni Miguel. Ex ko lang dayjaan niya. Wan, ngam saan tayong amo titaray tigasa? Ay na, Carlito. Saan ako na makisinublian pa'y iti ex ko? Addan nobyok. Saan ko nga isukat ni Rogelio iti kasken ni Miguel asaan ang mapagpiaran? Nakabaybayag gamot, Carlito. Nasabat ko ngamin ni Vilma, di tadala ni Tay. Nagawid din ni Vilma. Un panay, pimintas siya. Aya, iso na lang, tada ka numot ton boyfriend na. Kanya ko may kanya, not the boyfriend na. Apay nga tadi ka makaisam dita. Nakamubuon ako na niya. Sigurado ka karay? Ang mga ano kung kunamlaan da ita. 100% sure anya. Pagan ano kumut ngay da Vilma. Nakita mo ti boyfriend na. Saan ba kay? Sigurado agwapo ak na mi ti boyfriend na.
Kasano na yung pagamat ka, di mo ba yung nakita ti boyfriend na? Sigurado tayo ta. Nalakalaang mo't amaagaw ni Vilma kinkuhanan no kaya't tugay. Naa, ni Miguel tinag-message. Basa man ti chat na. Hi Vilma, kumusta kan? Ay nawaw, agraraman mo't dahi ti alalaki. Ay, asino nga'y nagraraman anak ka? Ni Miguel ananang, Ay nawaw, anya ti inaramid na aya. nag-chat kit di kanyak. Anya, Basaan nyo nanang. Awan babain na nga ag-chat pay laeng. Nagsukatak lang nga ruden iti account. aywan. Apay nga agchat kan ka kat adamot ten nobyo. Ipagarup na siguro ang makisinubli anak ng kwa nanang. Agraraman at talaga. Nakita mo ti boyfriend ni Vilma, Sally. Una, Kahit, anya ti may bagami ti itsura ti boyfriend na ita. at damot itsura na. Ah, ngam asino ti mas gwapo kada kami adwa. Ni Manong Rogelio ah. Hindi ko na. Gwapo ni Manong Rogelio. Nasingpot pa'y at dalugan na. Kan at dapay kwarta na. Oo, sa balin sa amo tinakita. Isuday kayan niya. Nakitak iti personal. Tainyam amo tigayim ko kanya. Mabit lang. Apay akas tamot ang tisalsalot sudam. Kunak man no nakamove on kan itigayim ko. Ah, ay, kwa. Nakamubuo na kon. Agsalsalot-sodak lang. Anya ti imbaga na kan ka? Nagugwapo ka nung ngam tinobyom ita. Ay una yun. Apay asaan nga agtal na dahi ta alalaki. Ay, Jackman amo iti ex mo, friend. Nakatagtagari si ka. Kunak man no nakamove onan dahi ta atao. Isumatisang kaibagana. Ngam iti kasjay nga aramidan na. Kat madlaw asaan pa'y anak ka move on kan ka. Nagchat kit di pay kanyak ngam di nanamnamaan nga agsinublian kami pay. Saan apulos, friend? Ay na, agkasar kayo kit din itinobyom ita, friend. Wen friend, iso ti plano mi. Una, tapno agtal namot tunday dyan nga ex mo. Apay akasta ka mo tan Vilma. Anyat ko nam? Apay mo tadi mo replyan dagiti chat ko ken ka. In black na pa yun. Kunak man no nakamove on kan. Apay aguluan nakpay laang. Aging gaita. Kat si kalata ti ipit-pitik ti pusok Vilma. Agtal na ka man si ka, Miguel. Amok nga ito nakpailangan. Mariknak mo dayta. Agraraman ka kiti Kalpasan dagiti inaramid mo. Namnamaampay laang nga ay ayatan ka aging gaita. Saanan Ada nga ruden nobyo? Saan kayo pa'y mo ta nagkalay sakit? Ay nawaw. Anya ti kayat mo? Isinak ni Rogelio para kang ka? Ay saanan ang mapasamak dayta? Ngamin, agkasar kamin kini Rogelio iti kabiitan a panawen. Anyan dyan nadamag ka. Ichat-chat mo ka luma ni Vilma. Ay nako, asino din nakadamagan pare Carlito? Si Kamanan, ti pagsasaritaan lagi ti Marites sa kalugaran tayaw. Anya, impos ka no ni Vilma, ti chat mo kung na. Ako magkit di tinagal mo. Takinuveran na. Yung naglaw da siguro asi ka tayo dyan. Apay ang masapol nga ipos na pailangan amin. Nakasta? Pudno gayam tinadamag ka? Nag-chat ka nagpaiso kung na paray? Well, pudno tinadamag mo. Nakasta nga raw? Saan ka ba'y gayam anak ka move on, mate? Pulbog mo lang gayam na dyan, paray! Arak man, Sally. Na, hustun ti arak. Kahit ko tayo makalipat. Apay, di mo pa'y maaklon nga agkasaran da Vilma ken Rogelio indon bigat. Nagsakit siya. Basol mo matlaang No saan mo kumaalino ko tigayim ko. Di si ka kumatikadwa na ita. Oo na yan, naggasat ko. Sang kaibagampay idi anak ka move on kan kwa na. Ngam saan matgayam. Kunak lang na dyan niya. Kas na talaga. Narigat ti ag move on no si ka ti ayan ti bidot. Ika nakaroda ni Tiara. May sabuti lang. Agawid ka kit din ta iturog mo pa'y. Sana magngaro na makaturog.
Ay na Miguel, ag-move on ka nga minen. Sabalin ti ay ayatan ti gayem ko. Inton sumaruno ang makirelasyon ka. Agbalin ka nga min anapud no. Tapno awan to, ti pagkalaang ngayon mawag ka, friend. Busy akmat nga min dito ayan ko ita. Danda ni malpasan ti kontrata man niya. Wan, agawid akong dita lugar tayo. Di adda na am-amom a foreigner dita. Saan a foreigner, friend? Padamadlaang nga OFW. Ngam at least, amok anapod no kanya. Umapal manin ni Miguel ano kasta. Aging ga ita kat agsisinublat matlaang ti babae ngayaw awid na dita balayda. I got feeling pogi manan ah. Ah? Una yun day nga ex mo, friend. Di na amo ti makontento iti maisa. Ay na, nagdakil tinagbaliw ang Vilma anak ka. Wan ata sa anak mat amain initan ijay abroad nanang. Nasingpot siguro ti amom ijay anya. Ay wan nanang. Kahit erin yung manen ati kontratam. Saanan nanang? Pagsaritaan min kini Rogelio ti kasarmi. Rogelio, Tinobyok nanang. no kasta. At dagayam nobyom. Saan ka nga roden ang agbaakan ako? Wan nanang. Iyam amok to kada kayo tagpasyar dito'y lugar tayo inton sumaruno abulan. Saan pa'y ngamin alalpas ti kontrata na? Ay na, magagara naklauna yanak ka. Kunak lakit din no agbaak ka. At damo gaya manubyom. Vilma, sika ka di dayta? Siyak nga rod, Carlito. Ay nawaw, takkel tinagbaliwam. At adapin mintas ka. Kasta aya. Unmay, Agyaman naklaunay ano kasta? no makita na ka ni Miguel. Sigurado ang mainlaban ng dayjay ka. Pagan anok kumangay ni Miguel. Ex ko lang dayjaan niya. Wan, ngam saan tayong amo titaray tigasa. Ay na, Carlito. Saan ako na makisinublian pa'y iti ex ko? At dan nobyok. Saan ko nga isukat ni Rogelio iti kasken ni Miguel asaan ang mapagpiaran? Nakapaypayag gamot, Carlito. Nasabat ko ngamin ni Vilma, di tadala ni Tay. Nagawid din ni Vilma. Unpanay, pimintas siya. Aya, iso na lang, tata ka numot ton boyfriend na. Kanya ko may kanya, not the boyfriend na. Apay nga rin, di ka makaisam dita. Nakamupo na ko na niya. Sigurado ka kalay? Ang mga ano kung kunamlaan na ita. 100% sure anya. Pagan ano kumot nga ita Vilma. Nakita mo ti boyfriend na. Saan ba kay? Sigurado agwapo na may ti boyfriend na. Kasano na ipagamay ka di mo ba nakita ti boyfriend na? Sigurado tayo ta. Nalakalaang mo't amaagaw ni Vilma kinukuha na no kayat tugay. Na ni Miguel tinag-message. Basa man ti chat na. Hi Vilma, kumusta kan? Ay nawaw, agraraman mo't dahi ti alalaki. Ay, asino nga'y nagraraman anak ka. Ni Miguel ananang, Ay nawaw, anyat inaramid na aya. nag-chat kit di kanyak. Anya, Basaan nyo nanang. Awan babain na nga ag-chat pa'y laang. Nagsukatak lang arudan iti account. aywan. Apay nga agchat kan ka kat addamot ten nobyo. Ipagarop na siguro ang makisinublianak ng kwa nanang. Agraraman at talaga. Nakita mo ti boyfriend ni Vilma sali. Una, Kahit anya ti may bagamit ti itsura ti boyfriend na ita. at damat itsura na. Ngam asino ti mas gwapo kada kami adwa. Ni Manong Rogelio ah. Tanda ko na. Gwapo ni Manong Rogelio. Nasingpot pa'y at dalugan na. Kan, at dapay kwarta na. Oho, sa balin sa mo tinakita. Iso day jay anya. Nakitak iti personal. Tainyam amo ti gayem ko kanya. Mabit lang. Apay akas tamot ng ti salsalud-sudang. Kunak man no nakamove on kan iti gayem ko. Ayun ko nakamubuon ako. Agsalsalot-sudak lang.
Anya ti imbaga na kan ka? Nagugwapo ka nung ngam tinobyom ita. Ay, oo na yun. Apay asaan nga agtal na dayta a lalaki? Ay, jakman amo iti ex mo, friend. Nakatagtagari si ka. Kunak man no nakamove onan dayta a tao. Isumatisang kaibagana. Ngam iti kasjay ngar aramidan na. Kat madlaw asaan pa'y anak ka move on kan ka. Nagchat kit di pa'y kanyak ngam di nanamnamaan nga agsinublian kami pa'y. Saan apulos, friend? Ay na, agkasar kayo kit din itinobyom ita, friend. Wen friend, iso ti plano mi. Una, tapno agtal namot tunday dyan nga ex mo. Apay akasta ka magtan, Vilma. Anyat ko nam? Apay mo dati mo replyan dagiti chat ko ken ka. In black na ko pa yun. Kunak man no nakamove on kan. Apay aguluan nakpay laang. Aging gayta, kat si kalata ti ipit-pitik to'y pusok, Vilma. Agtal na ka man si ka, Miguel. Amok nga ito nakpailaan. Mariknak mo dayta. Agraraman ka kiti Kalpasan dagiti inaramid mo. Namnamaampay laang nga ay ayatan ka aging gaita. Saanan Ada nga rudan nobyo? Saan kayo pa'y mo ta nagkalay sakit? Ay nawaw. Anya ti kayat mo? Isinak ni Rogelio para kang ka? Ay saanan ang mapasamak dayta? Ngamin, agkasar kamin kini Rogelio iti kabiitan a panawan. Anyan dyan na damag ka. Ichat-chat mo ka numa ni Vilma. Ay nako, asino din nakadamagan pare Carlito. Si kamanang ti pagsasaritaan lagi ti maritis sa kalugaran tayaw. Anya, impos ka no ni Vilma ti chat mo kunkwana. Awan magkit di tinagan mo. Takinuveran na. Yung naglaw da siguro asi ka day jay. Apay amasapol nga ipos na pa'y laang amin. Nakasta? Pudnugayam tinadamag ka? Nag-chat ka nagpaisokin ko na paray? Well, pudno tinadamag mo. Nakasta nga raw? Saan ka ba'y gaya pa nakamove on, mate? Pulbod mo lang gayam na dyan paray? Arak man, sali. Na, huston ti arak. Gayat ko di makalipat. Apay, di mo pa'y maaklon nga agkasaran da Vilma ken Rogelio indon bigat. Nagsakit siya. Basol mo matlaang No saan mo kumaalino ko tigayim ko. Di si ka kumatikadwa na ita. Oo na yan, naggasat ko. Sang kaibagampay idi anak ka move on kan kwa na. Ngam saan matgayam. Kunak lang na dyan niya. Kasta talaga. Narigat ti ag move on no si ka ti ayan ti bigdot. Ika nakaroda ni Tiarak. May sabuti lang. Agawid ka kit din ta iturog mo pa'y. Sana magngaro na makaturog. Ay na Miguel, ag move on ka nga minen. Sabalin ti ay ayatan ti gayem ko. Inton sumaruno ang makirelasyon ka. Agbalin ka nga min anapudno. Tapno awan to ti pagbabawyam. Ay nawaw! Ayatan kan respetuam ti karelasyon mo. Adaywam ti anyaman asulisog. Laglagi pam, ano awan ti respeto kan limitasyon, nalakalaang amadadaal ti relasyon. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kaya't pulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo.
Ay, nawaw! O sige, awagan naktulat no saan ka busy, wan. Agan anad ka akanayon dita. Bye! Ay da, naggana siya no kastoy akana. Anak ni Miguel, sigurado ang mainlaban ng dajaking kang. Pagan ano kumangay ni Miguel, ex ko lang daydian niya. Wan, ngam saan tayong amo titaray tigasa? Ay na, Carlito, saan ako na makisinublian pa'y iti ex ko? At dan nobyok, saan ko nga isukat ni Rogelio iti kasken ni Miguel asaan ang mapagpiaran? Nakapaypayag gamot, Carlito. Nasabat ko ngamin ni Vilma, di tadala ni Tay. Nagawi din ni Vilma. Un panay, pimintas siya. Aya, iso na lang, tada ka numot dun boyfriend na. Kanya ko may kanya, not the boyfriend na. Apay nga tadi ka makaisam dita. Nakamupuon ako na niya. Sigurado ka karay? Ang mga kung kunam lang dayta. 100% sure anya. Pagan ano kung matingay tayo, Vilma. Nakita mo ti boyfriend na. Saan ba kay? Sigurado agwapo ak na ti boyfriend na. Kasano na ipagamay ka di mo ba nakita ti boyfriend na? Sigurado tayo ta. Nalakalaang mo't amaagaw ni Vilma kinkuhanan no kayat ko kay. Naa, ni Miguel tinag-message. Basa man ti chat na. Hi Vilma, kumusta kan? Ay nawaw, agraraman mo't dahi ti alalaki. Ay, asino nga'y tagraraman anak ka? Ni Miguel ananang, Ay nawaw, anya ti inaramid na aya. nagchat kit di kanyak. Anya, Basaan nyo nanang, awan babain na nga agchat pay laeng. Nagsukatak lang nga rudan iti account. aywan. Apay nga agchat kan ka kat addamat ten nobyom. Ipagarup na siguro ang makisinublianak ng kwa nanang. Agraraman at talaga. Nakita mo ti boyfriend ni Vilma, Sally. Una, Kahit anya ti may bagami ti itsura ti boyfriend na ita. at damat itsura na. Ah, ngam asino ti mas gwapo kada kami adwa. Ni Manong Rogelio Anyat ko na. Gwapo ni Manong Rogelio. Nasingpet pa'y at dalugan na. Kan, at dapay kwarta na. Oho, sa balin sa amo tinakita. Isuday kay anya. Nakitak iti personal. Tainyam amu tigayim ko kanya. Mabiit lang. Apay akas namot ti salsalot sudam. Kunak man no nakamove on kan itigayim ko. Ah, ayun ko ah. Nakamubuon ako. Agsalsalot sudak lang. Anya ti imbaga na kang ka? Nagugwapo ka no ngam tinobyom ita. Ay oo na yun. Apay asaan nga agtal na dahi ta alalaki. Ay, Jackman amo iti ex mo, friend. Nakatagtagari si ka. Kunak man no nakamove onan dahi ta atao. Isumatisang kaibagana. Ngam iti kasjay nga aramiden na. Kat madlaw asaan pa'y anak ka move on kan ka. Nagchat kit di pay kanyak ngam di nanamnamaan nga agsinublian kami pay. Saan apulos, friend? Ay na, agkasar kayo kit din itinobyom ita, friend. When friend, iso ti plano mi. Una, tapno agtal namot tanday dyan nga ex mo. Apay akasta ka mo tan, Vilma. Anyat ko nam. Apay mo tadi mo replyan dagiti chat ko kayo ka. In-block na ko pa yun. Kunak man no nakamove on kan. Apay aguluan nakpay laang. Aging gayta, kat si kalata ti ipit-pitik ti pusok, Vilma. Agtal na ka man si ka, Miguel. Amok nga ito nakpailaan. Mariknak mo dayta. Agraraman ka kiti Kalpasan dagiti inaramid mo. Namnamaampay laang nga ay ayatan ka aging gaita. Saanan Ada nga rudan nobyo. Saan kayo pa'y mo ta nagkalay sakit? Ay nawaw. Anya ti kayat mo. Isinak ni Rogelio para kang ka. Ay saanan ang mapasamak dayta. Ngamin, agkasar kamin kini Rogelio iti kabiitan a panawan. Anyan dyan na damag ka. Ichat-chat mo ka naman ni Vilma. Ay nako, asino din nakadamagan pare Carlito? Si kamanan ti pagsasaritaan lagi ti maritis a kalugaran tayaw. Anya, impos ka no ni Vilma ti chat mo kan kwa na. Awan magkit di tinagal mo. Takinoveran na.
Yung nadlaw da siguro asi ka day jay. Apay ang masapol nga ipos na pailaang amin. No kasta? Pudno gayam tinadamag ka? Nag-chat ka nagpaisokin ko na paray. Wen, pudno tinadamag mo. No kasta nga raw? San ka pa'y gayam anak ka move on mate? Ulbod mo lang gayam na iya paray. Arak man, sali. Na, huston ti arak. Gayat ko di makalipat. Apay, di mo pa'y maaklon nga agkasaran da Vilma ken Rogelio indon bigat. Nagsakit siya. Basol mo matlaang No saan mo kumaalino ko tigayim ko. Di si ka kumatikadwa na ita. Oo na yan, naggasat ko. Sang kaibagampay idi anak ka move on kan kwa na. Ngam saan matgayam. Kun-kunak lang na ijayan niya. Kas na talaga. Narigat ti ag move on no si ka ti ayan ti bidtot. Ika nakaroda ni Tiarak. May sabot lang. Agawid ka kit din ta iturog mo pa'y. Sana magngaro na makaturog. Ay na Miguel, ag move on ka nga minen. Sabalin ti ay ayatan ti gayem ko. Inton sumaruno ang makirelasyon ka. Agbalin ka nga min anapudno. Tapno awan to ti pagbabawyam. Ay, nawaw! Ayatan kan respetuam ti karelasyon mo. Adaywam ti anyaman asulisog. Laglagi pam, ano awan ti respeto kan limitasyon, nalakalaeng amadadaal ti relasyon. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! O sige, awagan naktulat no saan ka busy, wan. Agan anad ka akanayon dita. Bye! Ay da, naggana sino kastoy akanayon. Kasla balasang akmanan iti panagreknak. Anyat ko na yun, hanang. Ah, nay, nagawid ka maggaya min Aileen anak ko. Itay pa'y nanang. Asino di kinasarita yung iti cellphone nyo? Ay kwa? Ni uncle mo day jay. Asino nga uncle ko? Ni uncle mo nga day jay abroad imawag kanyak. Kasla agul-ulbod kayo, mat nanang. Ay nawaw, saan apay ko mga agulbudak ngay. Amangan mat Ay no. punulaan kan, kamali ti pampanunutang maipapan kanyak. Apay nga rut a defensive kayo. Wan atawang dakis ngar aramidag, amok asabali man ngaminan ti pampanunutang dita. Lodanak man mariis ka. Ay nawaw, kanayon mo ngagpalod ka marisimang. Asinaw ti katetex mo, Ay kwa, si kaki dimot. Awan, agpaludak laeng. Di ka naglibak, maray. Hindi pa'y napalabas a bulan amadlaw ka, maray. Sige, ibagak keng ka, ngam sikrito talaeng Anyat ibagam aya, maray. Busy ak iti boyfriend ko, maray. Aday ubing a boyfriend ko. Ibaga kong tap na among. Anyat, Naabok iti Facebook, maray. taga anong mag?
Saan tayo akalugaran? Taga Manila ka dumay. Ay, unay kan maray. Amangan mo nululukwan na kalaang. Saan ba siguro, Maray? Nay, kita amaray. Ado tinangag ko a drama may papan iti kakastabanag. Love is scam. Ipagarup na siguro ang makisinublianak ng kwanananang agraraman at talaga. Nakita mo ti boyfriend ni Vilma, Sally. Una, Kahit, anya ti may bagami ti itsura ti boyfriend na ita. at damat itsura na. Ah, ngam asino ti mas gwapo kada kami adwa. Ni Manong Rogelio Anyat ko na. Gwapo ni Manong Rogelio. Nasingpet pa'y at dalugan na. Kan, at dapay kwarta na. Oho, sa balin sa mo tinakita. Isuday jayan niya. Nakitak iti personal. Tainyam amu tigayim ko kanya. Mabiit lang. Apay akas tamot ti salsalod sudam. Kunak man no nakamove on kan itigayim ko. Ah, ay, kwa. Nakamubuon akon. Agsalsalod sudak lang. Anya ti imbagana kang ka? Nagugwapo ka nung ngam tinobyong ita. Ay, una yun. Apay asaan nga agtal na dahil alalaki. Ay, Jackman amo iti ex mo, friend. Nakatagtagari si ka. Kunak man no nakamove onan dahil tao. Isumatisang kaibagana. Ngam iti kasjay ngar aramidan na. Kat madlaw asaan pa'y anak ka move on kan ka. Nagchat kit di pa'y kanyak ngam di nanamnamaan nga agsinublian kami pa'y. Saan apulos, friend? Ay naagkasar kayo kit din iti nobyong ita, friend. Wen friend, iso ti plano mi. Una, tapno agtal namot tanday jay nga ex mo. Apay akastaka mo tan Vilma. Anyat ko nam? Apay mo dati mo replyan dagiti chat ko kayo ka. In black na ko pa yun. Kunak man no nakamove on kan. Apay aguluan nakpay laang. Aging gayta, kat si kalata ti ipit-pitik ti pusok Vilma. Agtal na ka man si ka, Miguel. Amok nga ito nakpailangan. Mariknak mo dayta. Agraraman ka kiti Kalpasan dagiti inaramid mo. Namnamaampay laang nga ay ayatan ka aging gaita. Saanan Ada nga rudan nobyo? Saan kayo pa'y mo ta nagkalay sakit? Ay nawaw. Anya ti kayat mo, isinak ni Rogelio para kang ka? Ay saanan ang mapasamak dayta? Ngamin, agkasar kami kini Rogelio iti kabiitan a panawan. Ganyan dyan nadamag ka. Ichat-chat mo ka numa ni Vilma. Ay nako, asino din nakadamagan pare Carlito? Si kamanan ti pagsasaritaan dagiti maritis a kalugaran tayaw. Anya, impos ka no ni Vilma ti chat mo kunkwana. Awang magkit di tinagan mo. Takinoveran na. Yung naglaw da siguro asi kaday jay. Apay ang masapol nga ipos na pailaang amin. No kasta? Pudno gayam tinadamag ka? Nag-chat ka nagpaiso kunkwana paray? Well, pudno tinadamag mo. No kasta nga raw? San ka pa'y gaya pa nakamove on mate? Pulbog mo lang gayam na iya paray. Arak man, Sally. Na, hustun ti arak. Kaya ko tayo makalipat. Apay, di mo pa'y maaklon nga agkasaran da Vilma kan Rogelio indon bigat. Nagsakit siya. Basol mo matlaang No saan mo kumaalino ko tigayim ko. Di si ka kumatikadwa na ita. Oo na yan, naggasat ko. Sang kaibagampay idi anak ka move on kan kwa na. Ngam saan matgayam. Kung kunaklaan na idayan niya. Kas na talaga. Narigat ti ag move on no si ka ti ayan ti bidot. Ika nangaroda ni Tiara. May sabutelaan. Agawid ka kit din ta iturog mo pa'y. Sanang magngaro na makaturog. Ay na Miguel, ag-move on ka nga minen. Sabalin ti ay-ayatan ti gayem ko. Inton sumaruno ang makirelasyon ka. Agbalin ka nga min anapudno. Tapno awan to ti pagbabawyam. Ay nawaw! Ayatan kan respetuam ti karelasyon mo. Adaywam ti anyaman asulisog. Laglagi pam, ano awan ti respeto kan limitasyon, nalakalaeng amadadaal ti relasyon.
Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! O sige, awagan naktulat tano saan ka busy, wan. Agan anad ka akanayon dita. Bye! Ay da, naggana no kastoy akanayon. Kasla balasang akmanan iti panagreknak. Anyat ko na yun, nanang. Ah, nay, nagawid ka maggayamin Aileen anak ko. Itay pa'y, nanang. Asino di kinasarita yung iti cellphone nyo? Ay kwa, ni uncle mo day jay. Asino nga uncle ko? Ni uncle mo nga day jay abroad imawag kanyak. Kasla agul-ulbud kayo, mat nanang. Ay nawaw, saan apay ko mga agulbudak ngay. Amangan mat Ay, no. pupunaan kan. Kamali ti pampanunutang maipapan kanyak. Apay nga rod a defensive kayo. Wen atawang dakas nga aramidag. Amok asabali man ngaminan ti pampanunutam dita. Ludanak man mariis ka. Ay nawaw, kanayon mo ngagpalod ka, Marisimang. Asinaw ti katetex mo, Ay kwa, si kaki dimot. Awan, agpaludak laeng. Di ka naglibak, Maray. Idi pa'y napalabas a bulan amadlaw ka, Maray. Sige, ibagakeng ka, ngam sikreto talaeng Anyat ibagam aya, Maray. Busy ak iti boyfriend ko, Maray. At day ubing a boyfriend ko. Ibaga kong tap na amaw. Anya, Naabok iti Facebook, Maray. taga-ano mo? Saan tayo akalugaran? Taga Manila ka dumay. Ay unay kan, Maray. Amangan mo nuluklukon na kalaang. Saan ba siguro, Maray? Nay, kita Maray. Ado tinangag ko a drama may papan iti kakastabanag. Love is scam kunada, Maray. Love is scam nga ibagbagap, Maray. Saan nga scammer ni Roberto, anya? Kumusta ka matan dita Manila, Roberto? Agparikutak nga ron si Mang. Ay nawaw, apay may? Ada ka di parikot mau? Adda nga ron. Anya ti parikot mo aya? Ibagam tadong ngegak, ken amangan no matulungan ka. Awanan ti pagtrabahoak. Kasano nga awanan? Nabangkrap nga ron. Awanan ti gatang ko iti karag dito. Kasano ak pa yan dito? Ay, kaasi ka magayam ano kasta? Wan nga ron. Awanan na pangalagi ti kanag. Amangan no at extra kwartam dito. Pabulutan na kumapay. Manuti ka sa pulam aya. Sika ano manuti may pabulod mo kanyak. Kasano ang maipawit ko kang kangay? Isend mo lang tan iti Gcash Jak mo amo no anya day ta Gcash. Agpatulong ka karag iti amam. Talagang amin na gipit na tao ita. Bayan agtumot lang. Sige, urayam nga raw ta ipasin ko. Kaasi ka mo'y. Busy ka day, Aileen anak ko. Saan mo tunay, nanang? Apay ka di. Adala ko masalod-sodag kang ka. Ay nawaw, ibagayo latan no anya day ta, nanang. Kaano nga ta nga agpawit ni manong mo adines? Ay, day tatijak amo, nanang.
I-message mo man anak ko. Ay nawaw, mabalin mo't nga i-text yun ni Manong. Si kalatan sigurado asaludsudan naman no pangusarak iti kwarta. Pangusaran nyo ngamin iti kwarta ay ha. May saka Mike, basta kasapulak ti kwarta ita. Hello Manong. Anda ka din, inasok Vilma. Agtal na ka man si ka, Miguel. Amok nga ito nakpailangan. Mariknak mo data. Agraraman ka kiti Kalpasan dagiti inaramid mo, namnamaumpay laang nga ay ayatan ka aging gaita. Saanan Ada nga rudan nobyo? Saan kayo pa'y mo nagkalay sakit? Ay nawaw. Anya ti kayat mo, isinak ni Rogelio para kang ka. Ay saanan ang mapasamak dayta. Ngamin, agkasar kamin kini Rogelio iti kabiitan a panawan. Anyan dyan nadamag ka. Ichat-chat mo ka numa ni Vilma. Ay nako, asino din nakadamagan pare Carlito. Si kamanan ti pagsasaritaan dagiti maritis sa kalugaran tayaw. Anya, impos ka no ni Vilma ti chat mo kan kuana. Awang magkit di tinagan mo. Takinuguran na. Naglaw da siguro asi kaday dyan. Apay masapol nga ipos na pailaang amin. Ano kasta? Pudnugayam tinadamag ka? Nag-chat ka nagpaiso kan kuana pare? Well, pudno tinadamag mo. Ano kasta nga raw? Saan ka ba'y gayam anak ka mo buon mo? Pulbon mo lang gayam na dyan pare. Arak man, sali. Naa, hustun ti arak. Kaya doon tayo makalipat. Apay, di mo pa'y maaklon nga agkasaran da Vilma kan Rogelio indon bigan. Nagsakit siya. Basol mo matlaang No saan mo kumaalino ko tigayim ko. Di si ka kumatikadwa na ita. Oo na yan, naggasat ko. Sang kaibagampay idi anak ka move on kan kwa na. Ngam saan matgayam. Kung kunaklaan na idayan niya. Kas na talaga. Narigat ti ag move on no si ka ti ayan ti bigdot. Ito nakaroda ni Tiara. May sabutalaan. Agawid ka kit din ta iturog mo pa'y. Sana magngaro na makaturog. Ay na Miguel, ag move on ka nga minen. Sabalin ti ay ayatan ti gayem ko. Inton sumaruno ang makirelasyon ka. Agbalin ka nga min anapudno. Tapno awan to ti pagbabawyam. Ay nawaw! Ayatan kan respetuam ti karelasyon mo. Adaywam ti anyaman asulisog. Laglagi pam, ano awan ti respeto kan limitasyon, nalakalaang amadadaal ti relasyon. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! O sige, awagan naktulat no saan ka busy, wan. Agan anad ka akanayon dita. Bye! Ay da, naggana siya no kastoy akanayon. Kaslabalasang akmanen iti panagriknak. Anya ko na yun, Hana. Nay, nagawid ka maggaya min Aileen anak ko. Itay-pay na nang. Asino di kinasarita yung iti cellphone nyo? Ay kwa? Di kwa,
Ni uncle mo day jay. Sino nga uncle ko? Ni uncle mo nga day jay abroad Imawag kanyak. Kasla agul-ulbud kayo, mat nanang. Ay nawaw, saan Apay ko mga agulbudak ngay. Amangan mat Ay, no. unaan kan. Kamali ti pampanunutam maipapan kanyak. Apay nga rod defensive kayo. Wen atawang magdakas nga aramidag. Amok asabali man ngaminan ti pampanunutam dita. Ludan nakman mariis ka. Ay nawaw, kanayon mo ngagpalod ka, Marisimang. Asinaw ti katetex mo, Ay kwa, si kaki di mo. Awan, agpaludak laeng. Di ka naglibak, Maray. Idi pa'y napalabas a bulan a madlaw ka, Maray. Sige, ibagakeng ka, ngam sikrito talaeng Anyat ibagam aya, Maray. Busy ak iti boyfriend ko, Maray. At day ubing a boyfriend ka, ibaga kong tap na mo. Anya, Naabok iti Facebook, Maray. taga-ano mo? Saan tayo akalugaran? Taga Manila ka dumay. Ay unay kan, Maray. Amangan mo nuluklukon na kalaang. Saan ba siguro, Maray? Ay, kita Maray. Ado tinangag ko a drama may papan iti kakastabanan. Love is scam kunada, Maray. Love is scam mo nga ibagbagap, Maray. Saan nga scammer ni Roberto anya? Kumusta ka matan dita Manila, Roberto? Agparikutak nga ron si Mang. Ay nawaw, apay may? Ada ka di parikot mau? At na nga ron, Anya ti parikot mo aya? Ibagam tadungngegak, ken amangan no matulungan ka. awanan ti pagtrabaho Kasano nga awanan? Nabangkrap nga ron. Awanan ti gatang ko iti karag dito koy. Kasano akpaya dito? Ay, kaasi ka magayam ano kasta? Wan nga ron. Awanan na pangalagi ti kanag. Amangan no at extra kwartam dito. Pabulutan na kumapay. Manuti ka sa pulam aya. Sika ano mano ti may pabulot mo kanyak. Kasano ang maipawit ko kang kangay? Isend mo latan iti Gcash Jak mo amo no anya day ta Gcash. Agpatulong ka karag iti amam mo. Talagang amin na gipit na tao ita. Bayan nagtumot lang. Sige, urayam nga raw ta ipasin ko. Kaasi ka mo't. Busy ka kaday, Aileen anak ko. Saan mo tunay, nanang? Apay ka di. Adala ko masalod-sudag kang ka. Ay nawaw, ibagayo latan no anya day ka, nanang. Kaano nga ta nga agpawit ni manong mo adines? Ay, day tatijak mo, nanang. I-message mo man anak ko. Ay nawaw, mabalin mo't nga i-text yun ni manong. Si kalatan sigurado asalod-sudan naman no pangusarak iti kwarta. Pangusaran nyo ngamin iti kwarta, aya. May saka may, basta ka sa pulak ti kwarta ita. Hello, manong. At nakali ni nanang dita, Awan pa'y, di ba'y mo't nagawid, manong. ay nawaw. Sa dino, tinapanan na. Adda iti ayan ti kumari na. Salsalud-sudin na nga rod, no kaano-kano ang makapawid ka iti kwarta. Tumigat pa ilang ang ating ko. Pasensya kayo. Naladaw, tatangamin ng usarak iti kwartag. Okay lang, manong. Saan kami matkit di nga agbisbisin kininanang tadamat sweldok agastusan mi. Si Kanti magamo-amang ipalawag ka ni nanang, ading. Kapilitan manong. Di namot ngamin kayat ti agtext kan ka. Masapul ka no asya. Atuyin ti kwartayo nga impawit ni manong, nanang. Ay, agyaman anak ko. Kitaan nyo mat ngamin Saan atila pangigas-gastusan nyo tapno saan asayang ti kwarta. Amuyo mat anarigat ti trabaho ni manong ije abroad. Wait, amok data. Saan abasapul nga ibagam? Palagi plaeng, nanang. Ditakan, tadapay papanak. Ay nawang, sa dino mait, nanang. Iti ayan ti kumarik Ijayak manan nga agtambay. Mayat ijay ta prisko ti angin. Anya? Nay, sa dino tinagapwa Marisimang.
iti istor da biren nga maawang magayam tao ijay. Kasar ka no ti kaanakan na itamaray. Iso mailagayam ang nakarikap ti istor da. Anya ti masapul mo kuana aya. Agpa Gcash kumangam awan damay. Amangan kunak no ada Gcash mo di tamaray. Agpakas inak kumataisin ko ti kwarta abulbulodan ni Roberto. Ay nawaw, pangaasim amaray, di ka agpalukaw. Agpaloko man nga ibagbaga maray. Kasi Na talaga? Narigat ti ag-move on no si kati ayan ti bidot. Ika nangaroda ni Tiarak. May sabot lang. Agawid kakit din ta iturog mo pa'y. Sanang ngaroda makaturog. Ay na Miguel, ag-move on ka nga minen. Sabalin ti ay ayatan ti gayem ko. Inton sumaruno ang makirelasyon ka. Agbalin ka nga min anapudno. Tapno awan to ti pagbabawyam. Ay nawaw! Ayaten kan respetuam ti karelasyon mo. Adaywam ti anyaman asulisog. Laglagi pam, ano awan ti respeto kan limitasyon, nalakalaeng amadadaal ti relasyon. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdangdangeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! o sige, awagan naktulat tano saan ka busy wan. Agan anad ka akanayon dita. Bye! Ay da, naggana sino kastoy akanayon. Kasla balasa ngakmanen iti panagriknak. Anyat ko na yun, hanang. Ah, nay, nagawid ka maggaya min Aileen anak ko. Itay-pay, nanang. Asino di kinasarita yung iti cellphone nyo? Ay kwa? Ni kwa, ni uncle mo day jay. Asino nga uncle ko? Ni uncle mo nga day jay abroad imawag kanyak. Kasla agul-ulbud kayo, mat nanang. Ay nawaw, saan apay ko mga agulbudak ngay. Amangan mat Ay, no. ununaan kan. Kamali ti pampanunutang maipapan kanyak. Apay nga rod a defensive kayo. Wen atawang mudakis ngar aramidag. Amok asabali man ngaminan ti pampanunutam dita. Lodan nakman mariis ka. Ay nawaw, kanayon mo din ngagpalod ka, Marisimang. Asinaw ti katetex mo, Ay kwa, si kaki di mo. Awan, agpaludak laeng. Di ka naglibak, Maray. Hindi pa'y napalabas a bulan amadlaw ka, Maray. Sige, ibagak keng ka, ngam sikrito talaeng Anyat ibagam aya, Maray. Busy ak iti boyfriend ko, Maray. Aday ubing a boyfriend ka, ibaga kong tap na amaw. Anya, Naabok iti Facebook, Maray. taga ano mag? Saan tayo akalugaran? Taga Manila ka dumay. Ay unay kan, Maray. Amangan mo nululukon na kalaang. Saan ba siguro, Maray? Nay, kita amaray. Ado tinangag ko a drama may papan iti kakastabanag. Love is scam kunada, Maray. Love is scam nga ibagbagap, Maray. Saan nga scammer ni Roberto anya? Kumusta ka matan dita Manila, Roberto? Agpariko
Nagutak nga ron si Mang. Ay nawaw, apay may, ada ka di parikot mau. Anda nga ron. Anya ti parikot mo aya, ibagam tadong ngegak, ken amangan no matulungan ka. Awanan ti pagtrabahoak. Kasano nga awanan? Nabangkrap nga ron. Awanan ti gatang ko iti kanagbitoy. Kasano akpaya dita? Ay, kaasi ka magayam ano kasta? Wan nga ron. Awanan pangalagi ti kanag. Amangan no at extra kwartam dita. Pabulutan na kumapay. Manuti ka sa pulam aya. Sika ano mano ti may pabulod mo kanya. Kasano ang maipawit ko kang kangay? Isend mo latan iti Gcash Jak mo amo no anya day ta Gcash. Agpatulong ka karag iti amam. Talaga nga minagipit na tao ita. Bayan nagtumot lang. Sige, urayam nga raw ta ipasin ko. Kaasi ka mo'y. Busy ka kaday, Aileen anak ko. Saan mo tunay, nanang? Apay ka di. Adala ko masalud-sudak kang ka. Ay nawaw, ibagayo latan no anya dayta, nanang. Kaano nga ta nga agpawit ni manong mo adines? Ay, dayta tijak mo, nanang. I-message mo man anak ko. Ay nawaw, mabalin mo't nga i-text yun ni manong. Si kalatan sigurado asalud-sudan naman no pangusarak iti kwarta. Pangusaran nyo ngamin iti kwarta, aya. May saka may, basta ka sa pulak ti kwarta ita. Hello, manong. Anda ka din ni nanang dita? Awan pa'y, di ba'y mo't nagawid, manong. Ay nawaw. Sa dino, tinapanan na. Adda iti ayan ti kumari na. Salsalud-suden na nga rod no kaano-kano ang makapawit ka iti kwarta. Intun migat pa ilang ating ko. Pasensya kayo. Naladaw, tatang